yma? Nes ti gwahodd yma? Cyrra o ma nawr. O, mae olwch, Griff Pritchard. Dim busnes Llewyrchus a Llywodraethwr parchus a croc i'r can. Dyma, ti'n ei ffwl y deinan. Na, Gwen, Griff, sydd wedi gwneud ffwl o'na ni gyd. Helpu hi ni Coffrau ysgol bro taf. Ond dyn ni wedi bod trwy hyn yn camddealltwriaeth oedd y gwbl. O, ti'n deud? A camddealltwriaeth oedd cynnig Cildwrn i Brynmar, ia? 30,000 y bunnoedd iddo fo gael geg. A mae o gyd yna. Enllib. Na beth yw hyn? Na, Cili, corruption, dyna beth yw. Corruption di leinio dy bocedi dy hun efo pres pobl eraill, de. Dim mae nhw'n wir. Mae hi dan straen, mae'n dost a mae gŵr hi'n gamblo. O, ti di wneud y waith cartre efo staff ysgol bro taf yn do, Griff. Ha? Ti di ffendio pwy sy'n mewn dyled, dwyt? Ti di ffendio pwy sy'n yfad gormod? A di ffendio pwy sy'n mynd trwy divorce poenus, de, Gwen? Gwen, so hyn fel mae'n disgwyl. A problemau cash flow oedd yna i gyd. Fel hyn mae busnes yn gweithio. Ti di'n rhedeg addysg plant fatha ti'n rhedeg y fusnes, siwr? Dwi eisiau 300,000 na nôl yng Coffrau ysgol bro taf erbyn bore dydd Llun, ti'n dall? A dwi eisiau llythyr ymddiswyddiad ar bwr fyd. Neu dwi'n mynd ar Tystiolaeth at yr heddlu, ti'n dall? Blackmail yw beth fel yna? Na, Cili. Gwarchod dyfodol ysgol bro taf di beth fel yna. Cloc yn ticio'n Griff. Tyd Gwen amser mynd. Nôl i reality del. Gwen, aros. Gaf fi esbonio. Nelen ni ddim byd i roi los i ti. Wir. Gwen, tyd ni di. Mae di gwneud digon o ffôl na chdi'n un diwrnod. Tyd, ddim yn deud eto. Problemau cash flow. Falle bod ni wedi bod bach yn fyrbwyll gyda'r cytundeb yna. Paid boddran dod draw dy Llun.